Mie Emplok cuma punya satu rasa. Tenang-tenang, hidup itu penuh pilihan. Masa varian rasa mie cuma satu aja sih? Minul pengen kalian semua bisa nikmatin mie sesuai selera masing-masing. Makanya Mie Emplok hadir dengan 3 varian rasa yang siap manjain lidah kamu. Ada iga emplok dengan potongan daging iga sapi dan bumbu emplok khas ulek. Ada ayam kecombrang yang wangi dan segar berpadu dengan ayam yang juicy. Dan cakalang balado dengan suiran cakalang yang pedas, gurih, dan smoky. 100% daging asli, siap-siap ketagihan. Mie Emplok gratis. Beli 3 lauk ulek gratis Mie Emplok bebas pilih. Buruan check out sekarang sebelum kehabisan.